Haia, fy enw i Ashley Gibbons Green. Rydw i'n bellach nawr yn athrawes yn ysgol gyfrwng Gymraeg Cymru. Rydw i'n dod o gefndir di-Gymraeg pan oeddwn i yn yr ysgol a rydw i dal i fod nawr ddim yn siarad Cymraeg yn y tŷ. Roeddwn i ddim yn hyderus iawn yn siarad Cymraeg ac felly pan dywysais i wneud fy nghyrsi fy ngraddu mewn Gymraeg, roeddwn i yn poeni ond roedd llawer o gefnogaeth da fi a wedyn es i ymlaen i wneud fy nghwrs tar hefyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Rydw i'n nawr oedd siarad Cymraeg pob diwrnod yn teimlo'n lot fwy hyderus ac felly rydw i'n teimlo fel gallai i siarad Cymraeg y tu fewn a tu fas yr ysgol. Nes i tystysgrif sgiliau iaith o fewn y brifysgol ble ges i lawer o gefnogaeth hefyd ac felly rydw i'n mor proud rydw i'n gallu neud nid oeddwn i byth yn credu gallai i. Wrth edrych yn ôl nawr i'r chweched dosbarth, rydw i'n teimlo yn hapus ac yn hyderus a pa mor bell rydw i wedi dod o fewn fy Nghymraeg i.